Jonathan Ebner, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être invité cette semaine de Dimanche Politique. Mo koumans sa interview touzour par set kestion la. Kouma ou'nn tom dan chaudron politik? Ben, kouma boukou de personn, mo ti kot mwa lakaz. Afors mo'nn get sertin zafer politik, mo trouve li interesan. Apre, fason pei pe ale, ben, trouve ki inn ariv ler pou desann, desann lor lari, desann dan larenn politik, avek enn bann lide ki pou permet nou, ben, fer bann inovasion. Parski nou trouve ki lepei li stag, li an plas, beton, beton partou, me beton pa pou rezoud tou nou problem. Ena kote sosial, ena kote ekonomik, ledikasion ki enn gro dosie, nou an plas, nou pa pe bouz ditou. Enn sistem plis ki 40 bann ane. Nou sistem inn arkaik, ena boukou de soz a fer, boukou de soz a ameliore dan sa pei la. Enn pei ant 1.2, 1.3 milion abitan, boukou kiksoz nou kapav fer, me mo trouve ki pa pe fer li pou bann rezon bien spesifik. Ki sa bann rezon la, selon ou? Ki sa bann rezon spesifik la? Ben, zot pe rod servi sertenn personn pou kapav kontigne dan sa sistem, dan sa vie sistem ki date depi lindepandans. Zot pa le sanze, e nou trouve ki zot fer an sort, kouma dir, tini sertenn personn, ke se swa kote ledikasion, ke se swa kote sosial, anpes sertenn dimoun gagn travay. Nou trouve ki ena enn sistem inn met an plas pou blok sertenn dimoun, anpes sertenn dimoun arive. Mo dakor, nou bizin antreprener, me ena enn fason de fer. Pena kreasion danplwa, kouma dir, nou pe blok an plas, ladrog inn fini fer ravaz, enn zoli biznes pe deroule par deryer ek sa ladrog la, e zot kone ki zot pe fer. Kan dir sanz sistem, Jonathan Ebner, dimoun kontan li, ou dakor avek mwa? Ena dimoun pe satisfer dan sa, le Morisien li konservater. Parski nou konn preske mem trwa gran, kat gran fami ki'nn fer politik. Ena de per an fis, pou ena ti zanfan osi pou rantre. Me li koumsa, dimoun kontan sa bann, ke le sistem stagn. Enn tipe sanzman a drwat, a gos, me sistem la, li res parey parski li pli fasil a zere. Mwa, mo dir inn ariv ler pou donn enn sans Linion Pep Morisien. Linion Pep Morisien ena enn lot fason fonksione kot bann zenn pe gagn lasans, pena lel zenn kot nou, pena lel zenn, bann zenn pe gagn lasans koze, pe gagn lasans mont dan enn miting pe koze, pe gagn lasans pou exprim zot dan enn konferans de pres ebdomader ki fer tou le semenn. Nou pe gagn lasans avanse, nou pe gagn lasans propoz nou bann lide. Donk, Linion Pep Morisien donn lasans zot tou. Biensir, nou travay an ekip, sakenn aport so lide, nou fer enn amalgam, nou met li an plas. Ena, nou fini propoz Freedom of Information Act, nou fini propoz konstitision, ena ankor kiksoz pe vini. E wi, mo dakor, dimoun kontan sa ansien sistem la, Parti Travayis, MMM, PMSD, MSM, be inn ariv ler pou donn enn sans enn lot parti politik ki zame gagn lasans sa, parski apar zis ML ki rant ladan, me ML inn bizin fer lalians. Me kifer pa donn sans Linion Pep Morisien pou nou kapav al delavan? Ena sifizaman lexperyans kot nou, ena enn melanz, se sa ki zoli dan Linion Pep Morisien, ena enn lexperyans, ena enn melanz zenn avek bann experimante ki pou permet nou, bann zenn, avanse. Bann la mem inn dir, bann lider mem inn dir, bann manm prinsipal la mem inn dir, pe donn lasans bann zenn, form nou, tigit tigit, pou nou kapav al delavan. E nou pe aprann boukou de soz. Me eski ou pre pou pran le pouvwar? Eski ou psikolozikman pre, ou ena bagaz pou et a lotel di gouvernman e et a la tet d'enn minister? Eski ou santi ou pre? Zot santi zot pre pou tou sa? Definitivman, nou santi nou pre. Sinon, pa ti pou ekrir Freedom of Information Act, pa ti pou ekrir konstitision, nou ti pou res dan nou kwin, dormi trankil, tant enn sans. Si tou le semenn nou pe fer konferans de pres, si tou le samdi dan nou biro politik kot nou pe koze, linformasion, tou sa, ena so bann rezon. Nou pe avanse, nou. Nou pe fer nou bann miting, nou fini fer Stanley, nou fini fer sirkonskripsion nimero 2, Vallée Pitot. La, nou pou fer vandredi le 18, Site Marshall. Savedir nou pe pas mesaz la, nou. Pas mesaz la, nou pe dir dimoun, Linion Pep Morisien. Se zis le non ki poz problem. Ou net zis sanz sa non la, la, ou met sa kat parti prinsipal la, la, dimoun pou gete. Me le problem, se ki bann la pa le sanze. Bann la pou kontigne res parey. Nou, nou fini propoze enn ta kiksoz, nou pou cancel. Wi, parski Mo kapav konpran bann lezot ki zot pe dir, zot ena enn elektora, nou trouv inpe seki pase an 2014, Parti Travayis, MMM, toulede kote pa'nn vote parski ena MMM lot kote, inn gagn bann bizbiz e bann sel elektora ki pa'nn vote, ki'nn fer ki Lalians Lepep inn ranport lezeleksion. Donk sa osi ena, ou ena enn ti elektora, ou kapav fer 100 %, me bann leres bizin ou travay avek sa variab ki lalians. Definitivman, definitivman, nou, nou pe demann lepiblik, pou enn fwa, tou dimoun pe dir, "Na tou politisien parey." Non, nou, nou pa dan sa bann zafer la. Parmi nou, sertin deza rant dan parlman, kouma Rama Valayden, kouma Jean-Claude Barbier, ena Vasant Bunwaree, Vasant Bunwaree aster, ena inn fer lemer, ena inn fer anbasadris, ena meres. Me nou pa form parti sa lekip ki'nn fane sipa kalite la. Bann la inn donn zot sans 14 an, lot pe gagn 10 an biento. Me donn nou nou sans, nou, nou kontrol, nou fer al delavan. Kouma ou pou konvink sa elektora? Ben, zis ki bann, kouma nou apel sa, bann koltar. Mo pa anvi met non la avan, bann koltar, bann die hard. Kouma ou pou atir sa bann die hard la? Ben, nou pou konvink zot avek nou program. Nou pe fini ekrir nou program. Nou pa kapav fer kouma zot finn fer, inn promet enn ta ki zis promet avek labous, lor papie kot li ete. Kot li ete lor papie? Wi, nou pou donn sa. Apre, bizin aret anbet dimoun, nou bann gran dimoun, avek pansion, 10 000, lot pou dir 12, 15. Zenes la bizin travay pou sa. Zenes pe kit pei, boukou zenes pe kit pei. Nou pou mari rinte, mo mem mo ena 33 an pou travay ankor. Me konbien zenes la pou travay pou kapav ranbours, pou kapav pey zot pansion? Bann gran dimoun. Fode pa zot mazinn zot lintere personel, mazinn zot zanfan, zot tizanfan e fitir aryer petizanfan ki pe vini. Mo anvi reponn ou lor sa dernie pwin la. Kan ou granmer ti zenn, li'nn vot pou ledikasion gratwit ou pa, mo pa kone pou ki ou, ou gagn lekol gratwit, ou sirman gagn transpor gratwit pou al kolez, ou gagn liv kado. Se zot ki'nn fer zot pran ladesizion osi. Zot osi ladan, setadir, li enn long seminnman, an. Alafin, nou remarke ki pansion de vieyes inn koumans enn game changer. Ou dir mwa sa, pa met lor program. Depi 17 an, mo pe lir program, ena dan program. Zot dir li dan program. Me zot pa pe realiz tou, zot pe realiz selman seki pe atir dimoun la. Zot kone ki dimoun la kontan zot. Kouma tann dir koz pansion pou ogmante, bien bon, dimoun kontan. Ledikasion gratwi, liv gratwi la, li pa kout bel larzan sa. Li pa kout bel larzan, okontrer, pou ledikasion, zot ena intere fer tou. E nou isi, nou pou fer parey. Ena ankor kiksoz pou ameliore. Zot dir nou met Form 5, pey lexame Form 5, HSC, liniversite. Bien bon, me ledikasion, li bizin koumsa. Si nou anvi, ki apel donn lasans tou dimoun. Nou donn lasans tou dimoun, me sistem la, li arkaik. Inn ariv ler pou get enn sistem. Sa extended la, se enn katastrof sa. Papie pa ankor fini korize, inn fini sanz kriter. Me kifer to pa met li dan Government Gazette, kifer to sanz kriter de bouche à oreille, met li dan radio, dan lapres, bien bon. Lane dernier, ti dir zis angle, swa franse, swa maths, plis kat lezot size. Sa lane la pe dir zis angle, plis sink lezot size, angle, franse, maths pa la, franse, maths pa ladan. Me kisisa? Lane prosenn, zot promet sink bout la, ti angle? Non, me zot pa kapav fer koumsa. Zot pe zwe la. E zot dakor ki ena enn problem. Me le problem, se ki bann zelev dan NCE, zot pena sa nivo la pou konpoz sa lexame la, si koumans tir, tir, tir partou. Parski apre, pou demann sa mem zanfan la, si li reisi, gagn sink kredi pou li al HSC. Donk, ena enn lekours, kouma dir, opoze. Li kareman opoze la. Le sistem inn fini bloke. Nou ankor an plas. Dan klas, travay dan klas, kot tablet taktil? Inn donn 125 milion roupi enn konpani, konpani la inn ferme. Sete le 12 zin 2015, dan parlman ki'nn dir sa. Me kot li ete tablet taktil la? Inn ariv ler pou inove. Inn ariv ler pou sanz sistem la mem. Nou tro bloke, sa bann zanfan extended la, zot bloke dan enn sal de klas, se pa zot soz. Deza dan primer, paran pe dir zot pa travay. Midi edmi, ena pe dir zot pa pe travay. Zanfan finn aret travay midi edmi dan sertin lekol primer. Kifer? Dan lekol ZEP, be, ena enn zafer ki, ena enn agenda kasiet deryer. Par exanp, mwa, profeser la, inn gagn enn lord apartir midi edmi, tou bann zanfan la fer seki zot le, parski to kone pa pou ena ditou de reisit. Se seki sertin paran pe dir, e sa arive boukou dan bann lekol ZEP. Kifer bann lekol ZEP ena bann rezilta katastrofik? Bizin ena enn rezon. Profeser la peye 3000 roupi an plis par mwa, konfirme sa. Zot peye 3000 roupi an plis par mwa. Mintnan, eski profeser la, li pe kapav fer so travay kouma bizin? Eski paran pe pran, ena enn striktir ki bizin met an plas, kot bizin koz ek bann paran. Me, dan sa bann landrwa kot bann lekol ZEP la trouve, pa tou, sertin, ladrog pe fer ravaz. Mo dir, bann zanfan 8 an, pe dir, bann zanfan 8 an, 9 an, 10 an, 10 an, zot zoke kouma la, ti zoke pa manke, si dan kolez mem ena li formil, ki kone zanfan primer pe fer? Mo pena prev, me kolez, mwa mo travay dan kolez, mo kone ena li. Zot paran ladan. Me zisteman, la, aktielman, la, dan parlman, si mo pe swiv sa dosie la de pre, ena le Dangerous Drugs Amendment Bill. Sa osi ti dan zot dokiman Proposed Constitution Amendment konsernan ladrog e partikilierman kanabis, gandia. Kouma ou pe trouv sa? Sa va inpe dan lespri seki zot ti pe demande dan sa dokiman la? Non, li bien restrin. La, nou pe met li zis lor bann malad grav kouma kanser, lot, kot kapav soulaz dimoun la. Bien bon, nou kapav soulaz dimoun la. Me le problem, se ki ladrog sintetik inn fini, li deza lor marse, leroin, ravaz. Ladrog la inn fane partou, li vinn, kouma dir, bann ti bazar ki pe ouver dan kwin lari, ki pe vann legim. Ladrog inn vinn koumsa, e mwa, mo trouv sa ek mo lizie. Mo trouv sa ek mo lizie. Zanfan lekol pe vinn lekol, li dir ou koumsa, to lapey la, mo gagn li par semenn, mwa. Aster, nou pe vinn a sa amendment bill la, se enn bill ki bann la pe propoz li ki afer, parski li pe vinn dan zorey dimoun, me li pa pou vinn enn zafer rekreasionel kot bann dimoun la kapav soz. Me ladrog sintetik, dimoun pe, ladrog sintetik. Zanfan pe fini konsom sa, pe fini Brown Sequard. Konbien fami pe plore zordi la? Boukou pe plore. Mintnan, legaliz kanabis, sa se enn lot zafer. Pa kapav legaliz li koumsa. Me eski se enn premie pa? Enn politisien dir, se enn premie pa. Setadir, lezot dimoun kapav vini fer dot pa. Eski se enn premie pa dan la bonn direksion? Enn bonn direksion o nivo konsernan bann tretman bann maladi. Me touzour mank kiksoz. Li bien restrin. Li bien restrin. Bann travayer sosial mem inn get dosie la, inn trouve li bien, bien restrin. Me mank kiksoz ladan. C'est quoi, à votre avis, ou lor terin, ou trouv seki pe pase dan kolez, il manque quoi? Mank kwa? Be, vi ki ena dimoun pe dir bizin konsom li dan enn sertenn fason, ti bizin met enn lalwa, zot kapav permet zot, kouma dir, evit sa ladrog sintetik la. Kifer dimoun la pe al rod sa bann plezir dan ladrog sintetik la? Parski li pli aksesib. Le bi ki ete, ladrog sintetik, li vann a enn sertenn pri. Leroin, li vann a enn sertenn pri. Ena plis kas laba. Eski kanabis la pou donn sa kantite kas la? Kanabis la ki so, la, sintetik la, li pe vann enn sertenn fason la, li. Zot ena enn bi par deryer. Donk sintetik, leroin la, ena boukou larzan deryer la. Boukou larzan. Me dimoun la pe konsom sa. So lavi pe fini. Lavi pe fini. E li rant dan lot langrenaz, vol. Vol, exakteman. Vinn marsan feray, mo anvi dir tou seki servi sa, vinn marsan feray, me trouv zot. Wi, nou trouv zot, wi. E mwa, mo trouv marsan feray pa lwin kot mwa. Zot pase, zot pe kokin, pe bat paran. Pe bat paran pou kapav gagn kas. Donn mwa kas, mo bizin gagn ladrog sintetik pou mo kapav fime, lot, lot. Finalman, fami pe plore, Brown Sequard pe ranpli avek sa kalite viktim la, e li pou rantre, linn fini rant dan lekol, dan kolez, linn fini rantre, e mo pa trouv drol ki, dan lezane a venir, li pou vinn ankor pli pir. Ki linpak sa kapav gagne? Nou koz sa de size la, si ou permet mwa, Jonathan, nou koz ladrog dan kolez. Premie fwa tande tann sa dan gran kolez dan Quatre Bornes ki nou tou kone. Wi. Me li ti prezan depi dezane sa. Ladrog dan kolez, sa dat depi boukou dane. Ki rezilta sa kapav gagne lor enn kohort? Konpran la? Zanfan la dan lekol, li zoke, li monte M, apre li pas exame. Kouma sa kapav afekte le sistem edikatif a Moris? Be, li deza pe afekte. Sa bann zanfan la dir ou koumsa, mo pa pou aprann. Mo pe vande, mo enn ti zoke, mo pe kapav fer mo biznes trankil. Ena pe vini avek de portab dan pos, de portab dernie kri, lasenn lor, soulie, bann mark. Me zanfan la dir ou, li lekol pou kas enn poz, get kamarad, li kone ki li pe fer. Mintnan, ladrog la, li pe fane dan sertenn rezion di pei, sertenn landrwa di pei. Eski sible? Je ne sais pas, eski pa li sible, me li bien, bien grav. Nou'nn ariv dan enn pozision kot zanfan nepli anvi aprann. Finalman, ki pou reste? Ki pou reste? Nou pe bizin bann antreprener, me si ladrog la pe fane, sa larzan fasil la, soyons honnêtes, ki dimoun pe rode zordi? Roul bel motosiklet, loto, 4x4, aste terin, ranz lakaz, vwayaze. Se sa ki dimoun pe rode. Me kouma pou fer sa si ou pa rant dan larzan fasil? Swa ou gagn lotri, swa ou ena enn travay avek enn bon lapey, me ou bizin aprann pou sa. Wi. Bizin fer bann klas, Form 4, Form 5, HSC, liniversite, ou resi gagn enn bon plas travay ki permet ou realiz ou bann rev. Me li pran letan. Me ki mwayin realiz li pli vit posib? Vann ladrog. Se larzan fasil. Larzan fasil, enn larzan fasil extraordiner. Kot ena pe fer 100 000 par semenn. Ena pe fer li 100 000 par semenn. Tranzaksion pe deroule dan loto, lot fwa ler mo kot Lafwar Sint-Krwa. Atansion, bann la koup ou la, hein. Atansion, bann la koup ou. Sereng pe vande. Ena farmasi pe vann sereng. Inn ariv ler pou fer bann inspeksion. Be, zisteman, le rol de farmasi, mo pa dir tou le farmasi, lontan zot ti pe vann siro touse. Kan ou pase la demin matin, mo panse, mo dir, ti ena 60 dimoun inn bwar kodein, sete lakodein. Wi. Me sa marse la, li, selon seki ou trouve, ankor, bann lafarmasi la ankor touzour dan biznes? Posib. Sertin farmasi, wi. Me eski lapolis okouran? Kapav non. Kapav wi. Zot bizin fer zot lanket. Zot bizin fer zot lanket, parski sa fer vann sereng la, ena farmasi pe fer li. Zot pe vann sereng ki permet sa bann dimoun fer zot bann biznes. E sereng la pa pe vande par sink la, pe vande par gro, gro sase la. Vande. Ou, taler la, ou ti pe kritik le sistem edikatif. Ki zot pe propoze? Mo kone zot pe fer enn paper, zot pa pou dir mwa tou, me pou prezante. Me ofet, ki zot, se enn sanzman radikal? Ou se enn, zot pe get tel lekol pou roul sa fason la, parski nou kone nou ena enn kote le gouvernmantal, enn kote ou ena SEDEC, lot kote ena prive, e personn pa pe al dan lamem direksion kan mo ekout detrwa. Mo pa trouv zot pe al dan lamem direksion. Bizin koumans par regle le problem maternel. Eski lekol maternel la o norm? Paran nek pe avoye. Bien bon, pe avoye enn zanfan maternel, li pey so fees lafin di mwa. Li pe poz kestion, li pe gete ki ena laba. Eski bann inspekter minister pe pase pou gete si sa bann lekol la o norm? Sa se enn. Nou rant dan primer. Inn ariv ler met enn lord. Tro boukou zelev dan klas. Mo kone 40 zelev pli ena. Mo kone kapav 35 ena. Tro boukou. Inn ariv ler pou diminie zelev. Ena pe dir, ena sertin lekol pa pe gagn zanfan. Wi, dimoun pe fer zanfan mwins. Konn distribie, me kouma pou distribie sa? Pa kapav nek get sif dan biro, air kondisione, bann konseye otour, stakeholders, nek asize, nek get sif, dir, ah, nou pou avoy tan zanfan. Al get sal de klas la. Eski sal de klas la kapav akomod tan zelev? Nou bizin soulaz travay enn profeser. Nou kapav met support teacher kouma ena dan primer, me li pa sifizan. Me kan get profeser, zot ena bann long konze, kifer nou bizin siport bann profeser ankor plis? Eski dan sa letan la, zot pa kapav devoue zot inpe benevolman pou fer bann aksion, petet konserte avek bann ONG dan zot lokalite? Petet zot abit lwin osi, zot an vakans, zot fatige, zot pa anvi pran liv, pran kaye, tousala. Non, se vre, enn profeser, li bizin konze parski nou fatige mantalman e fizikman. Bon, kan mo dir mantalman, mo pa pe dir nou pe vinn fou, fol, non, me nou fatige. Me mo dakor, mintnan, kot problem pe vini, benevolman, ena dimoun fer li. Li fer li pandan ler lekol. Apre ler lekol, pardon. Apre ler lekol, fer li. Ena profeser dan zot period lib, li ed zelev. Nou fer li, me nou pa dir li lor bann media, nou pa dir li piblikman. Ena profeser donn leson gratwi. Nou fer maximum ki nou kapav. Me si zordi ledikasion ramas enn problem, se nepli aprann sistem silabik. Inn tire. Bizin remet sa. Ena Caritas ki propoz sa, le minister. Bann inn dir wi, bien bon, apre inn cancel li trankil. Ki zot bi? Kel la, Ou kone larezon ki fer inn retir le silabik? Parski mo rapel kan ti dir moto, M O, mo, T O, to, moto, nou ti pe aprann koumsa, bann elokision, li ti pe aprann koumsa. E rezilta ti bien meyer. La, rezilta inn tonbe. Nou pa kapav aprann zanfan aprann lemo extraordinaire. E vwala, aprann extraordinaire. Extraordinaire. Savedir, inn montre ki nepli ena pasians. Kisannla ki'nn donn sa lide la? Inn konserte avek ki stakeholders? Kisannla ki'nn aksepte sa? Me ladesant ozanfer dan ledikasion koumanse apartir la mem. Kot tigit zanfan pe pase. Eski rezilta la, se vre rezilta ki nou pe trouve poursantaz? Sak lane 70, 71, 72. Koumadir nou bizin sa 70, 71 la. Me nou bizin aret koz manti. Ena zanfan pe pase lor bann pwin ke bann la pe bizin bes kriter pou kapav met bann pwin. E li pa lozik ditou. La, NCE, nou pe trouve ki pe arive, sa sistem silabik la, pou mwa, li bizin retourne. Me si sa bese, kouma ou pe dir, dan 2 an, li pou bese osi. Wi, li pou bese, Form 5. Anfin, Form 5 pou bese, li pou plis bese ankor, parski lakoz de grad 11, li difisil. 13 an, li ankor pli difisil, parski bizin pas. Wi. Pena otomatik promotion la. Wi. Swa ou pase, swa ou al travay, pena swa. Ena enn zafer ki apel matirite. Tou zanfan pena matirite. Konbien kamarad alepok, kan trwa kredi ti aksepte, inn gagn trwa kredi. Sa mem kamarad la, li al konpoz so HSC, me li pe kapav gagn enn A, B, C. Ena enn zafer ki apel matirite. Tou zanfan pena sa matirite la. Me le minister, koumadir, li deklar pa konpran. Matirite, se enn gran zafer, sa. Kifer pe met PSAC, ena zanfan pe al fini dan extended, akoz enn core subject li pa'nn pase. Nou dakor, Angle kan fail, fail partou, pena problem. Pe permet zot rekonpoze. Me zanfan la pena sa matirite la. Sa sistem Prevoc la, dapre bann profeser ki dan Prevoc, li bien meyer ki sa extended la. Extended la, ki zot pe fer kobay dan sistem la mem. MIE inn ekrir enn rapor an koze avek Labank Mondial pou dir ki li pa bon. Me to pa kapav teste, to pa kapav servi zanfan pou to fer enn zafer koumsa. To pa kapav nek sanz program, enn, to trouv tro boukou size, grad 7. To sanz li apre, me kisisa? To pa kapav fer, to fer enn vre proze pilot. To teste li, to pa teste li lor zanfan la mem. Zanfan la agase, to pe fer li fer mem size, la to fer li konpoz mem papie ki bann zelev ki ena kapasite. Me deza lane dernie, nou fini trouve ki bann zelev ki ena kapasite, ena inn kit papie blank, vid, boukou inn fail. Kouma explik sa? Kouma explik sa? La, ena enn bonn kestion. Ena enn demotivasion kelkepar. Nou pa kapav met tou lor Covid. Wi, il est vrai, Covid, zanfan la pa'nn kapav aprann enn tigit kouma bizin. Ok, me sa, se dernie ler. Me nou pa kapav met tou lor Covid. Tou pa kapav Covid. Le problem, sete deza avan. D'où la rezon sa 9 year schooling la. Eski ena enn hidden, eski ena enn agenda kase par deryer sa 9 year schooling la? Mo ena linpresion ke wi, koumadir Covid inn kas zot soz. Inn kas zot lelan pou kapav met sa an plas, kifer met lexame NCE. Parski fode pa oubliye, dan bann sindika, inn dir li, nou isi, nou kone bann kolez prive, nou pa gagn bann meyer zelev, nou, o nivo rezilta. Nou gagn bann zelev, koumadir, ki boukou pli feb. Nou bizin esey fer avek. Bann kolez deta gagn bann meyer zelev. Zot travay. Se zot ki bizin amenn meyer performans. Il faut dir osi, dan sa, kan ou dir ou pa pe gagn bann meyer zelev, se ki bann paran osi, zot swazir. Il y a le choix des parents, zot pou swazir touzour Royal, Queen Elizabeth, tou sa bann. Ou si zot kone zot zanfan inpe mwayin pou al enn kolez konfesionel ou enn kolez ki ena enn sertenn renome. Wi, paran bizin reflesi. Li bizin reflesi dan le sans ki kolez deta ankor 40, 38 zelev dan enn klas. Zot inn dir la, zot pou bese. Anfin, zot pe dekouver, bes le nonb zelev, se meyer fason aprann. Me kifer to bizin pran tou meyer zelev? Se enn sistem sa, bann kolez deta gagn bann meyer zelev. Me dan tout sosiete, ena enn elit, ena enn elit politik. Ou fer parti de lelit politik osi, ou dan biro politik du LPM, ou fer parti d'enn sertenn elit, bizin aksepte sa. Pa kapav tou dimoun rant dan biro politik la. Wi. Lerla li vinn enn kongre. Mo dakor avek seki ou pe dir, nou bizin lelit. Me li pa koumsa, zis Moris ki ena zafer kot bizin, koumadir, Kolez bizin pran meyer zelev primer. Eski primer nou pran meyer? Nou pa kone ki zanfan la vo dan primer. Li al dan primer, ki li peyan, non peyan, piblik. Nou pa kone zanfan primer la, ki kapasite nou ena. Nou pena test de QI isi Moris. Test de IQ, nou pena Moris. Manke sa? Definitivman, li manke. Nou bizin kone ki zanfan kapasite. Li pou servi a kwa? Ale, dizon, mo bann zanfan gran aster. Mo bann ti zanfan al fer enn test QI a laz de 7 an, 8 an, par la. Sa va servi a kwa dan le sistem edikatif dan Moris, selon ou? Sistem edikatif la, la li inper, la li extra. Non, non, si ou anvi fer demin, ou deside fer, avan, tou zanfan bizin fer enn IQ test avan zot rant dan lekol. Li pou servi a kwa? Plas zot dan green one, blue one, sipa, red one, parski la ou met tou bann 90 enn kote, tou bann 75 lot kote, bann 60, li pa fer enn stigmatizasion ki konn ou baz ou lor enn test IQ? Nou bizin permet devlop sa servo la. Nou pe blok sa bann zanfan la. Ena zanfan ki ena bann kapasite extraordiner. Me afors zot res dan enn sistem, zot anbarase. Nou pa devlope. Moris, nou pa kapav nek fie lor tou zafer aletranze. Mo pa dir nou bizin koup tou relasion avek letranze. Lintelizans, nou ena sifizaman dintelizans. Nou ena enormeman dintelizans. Me nou bizin kapav permet zanfan la devlop li, servi li, sirtou kote siantifik. Nou pe dir, nou pe met sians, tan period dan bann lekol, nou bizin promouvwar le kote siantifik. Me kouma nou promouvwar li si zanfan la bloke dan enn sistem? Nou kapav met enn lekol koumsa. Se seki ti prevwar avek bann akademi, inn backpedal apre. Akademi ti fini fer bann akademi. Tel kolez ti pou kote siantifik, sannla ti pou kote teknik, ekonomik. Ki'nn arive? Tou inn vinn ansam. Inn fer politeknik. Politeknik. Zisteman, mo pe koz politeknik. Sa se la krem de la krem. Me zot travay osi bien. Kan ou get inpe bann parkour, be se bann parkour, se pa lelit, hein, se pa lelit, se bann zanfan ki gagn lavolonte de travaye. Zot kone zot pa bon dan sa size la, zot al fer lot size, zot pe briye aster, zot pe gagn bann plas. Mo krwar depas ou saler larzman. Wi. Kouma ou explik sa? Zisteman, politeknik pe servi li. Mintnan, politeknik, ena sert, kouma Politeknik Mauritius, li demann enn bon rezilta Form 5, avek plizier kredi. Ena pe demann, ena bann letid ki bizin fer demann HSC, demann Form 5. Zot pe fer bien, mo bien kontan. Me li pa sifizan. Nou bizin devlop ankor kiksoz. A la baz, se kwa? A la baz, nou devlop kwa? Parski kan selman ou tande, ou ena dan biro politik, ou ena bann antreprener, ou lider mem, li enn antreprener, boukou dimoun ki kontan Fazil, tou sa bann la, zot kontan koz lantreprenerya, me kot sa koumanse? Koumans dan lekol, koumans dan kolez. Exactement. Parski lontan, mo kone bann zelev ti pe aprann lantreprenerya. Inn arete aster zordi. Wi. E dimoun pe dir zot vinn antreprener. Wi. Zot pena bagaz. Zisteman. Dan kolez, se sa. Nou sistem, li tro akademik. Nou sere dan enn klas akademik, pi nou bizin ouver li ver enn tigit lemond profesionel. Me sa bann extended la, inn prevwar pou vinn bann antreprener, sa. Mo pena problem, bann, okontrer, Moris bizin travayer manuel, bizin lot. Me le problem, se ki zanfan la, li pa konn lir, li pa konn ekrir. Ena la konpo lexame nasional la, li pa konn ekrir. Pa konn ekrir so nom, gagn difikilte, enn sinp fraz pa pe kapav fer. Me sistem Prevoc la ti boukou pli bon. Zanfan ti al lekol 3 zour, 2 zour ti pe travay, aprann travay. Mintnan, bann zelev extended la, nou dir zot bizin swiv enn kour. Wi, pa koumsa. Zot pa gagn drwa double. Koumadir pe avoy zot manze la. Pe avoy zot manze, travay pa deroul koumsa. Mo dakor bizin antreprener. Zanfan la, koumadir, li bizin, koumadir, permet li trouv li dan enn sistem kot li pou alez, li pa tro dan klas, li kapav permet li. Sa bann zanfan la, zot ena mari talan sa. Ena kapav vinn bann bon elektrisien, plonbie, lot. Mintnan, zot kapav vinn antreprener enn zour. Fode ou konn lir, ekrir e konte. Me kouma pou fer sa? Fode zot swiv enn kour. Fode kour la, fode zot permet zot swiv sa kour la. Mintnan, si ena tro boukou ki pe al swiv kour, ki pou arive? Eski ena sifizaman plas pou zot? Li bon zot pe al swiv enn kour, Me pou zot kapav vinn antreprener zotmem, fode ou ena sifizaman enn kapasite konprann travay, ena enn lintelizans ki permet zot, vwala, mo'nn konpran travay la, aster mo kapav angaz bann zenes ki'nn fek fini kour. Mwa, pou mwa, sa zafer ki Morisien, koumadir, pe al tras trase pou kapav, non, tou zenes bizin swiv enn kour. To vinn enn profesionel. Vwala, mo ena enn bagaz. Vwala, mo ena sa. Omwin, mo kone mo kapav fer kiksoz. Se bann kour de kwa, de 3 an, 2 an? Ena 3 an. 1 an, ou vinn enn bon elektrisien. Non, ena 2 an, 3 an. Biensir, lor papie, ou aprann kiksoz. Lor terin, zot pou aprann kiksoz. Me aster, sa zenes la, kapav li pou plin travay pou enn dimoun. Ariv enn sertenn laz, sa. Sertenn laz, koumans gagn plin. Li anvi vinn antreprener. Me pou li vinn antreprener, fode li ena enn bagaz akademik deryer li. Me sa bann zanfan extended la, zot pa konn gran kiksoz. E li fer sagrin. Taler, dir mwa, nou sistem, li res statik. Mo poz sa kestion la, nou bizin debaras nou de Cambridge? Parski se Cambridge ki deside ki papie ou pou fer, ki size, si ou pran size, ki sapit ki pou fer, ki syllabus, parski matematik la, mo krwar mo pa kone konbien syllabus ena. Pou fer sians, se lekonomi toultan. Me se bann Angle ki korize, me sa papie la ena valer kan ou al deor. Eski nou bizin Nou kapav trouv lezot. Pa neseser Cambridge. Nou pe ale avek Cambridge, Cambridge depi plis ki 40 an, 50 an. Li sifizan. Cambridge ena enn sel defo, li akademik. Pirman akademik, enn zanfan kapav gagn bon rezilta, bien bon, HSC, lorea, lot. Dan liniversite, li al lor terin, li la. Zero. Li zero. Tro akademik. Inn ariv ler pou ki nou met enn zafer profesionel. Le bac professionnel, sa ti le bac professionnel, enn form de bac. Wi, e ti propoz HSC profesionel enn tan, mo krwar sertin pe fer li, me laplipar pa fer li. Kifer bann paran pa interese dan lafilier dit normal? Paran kouma enn bon HSC, kredi par isi, kapav ouver laport dan laport lotel gouvernman laba, zisteman, gagn ti pos dan enn biro, apre asize ziska ke lapansion ariv. Wi. Zisteman, nou tro. Se sa le mal, se sa vreman le mal. Paran, zot servo bloke lor enn zafer. Nou, Morisien, nou bloke lor enn sistem. Enn sistem depase. Nou bloke ladan e aster, kone, fer enn dimoun sanz sistem, li pa fasil. Ou fer enn dimoun adopte enn fason viv 20 an, 30 an. Pou dir li, nou sanz enn mod de vi di zour o landime. Pa pou kapav. La, se paran ki bizin enn ouvertir despri, inn ariv ler pou sorti ladan. Taler, mo ti pe koz sa livret ki zot inn pibliye le 15 septembre 2022, dans le cadre de la Journée internationale de la démocratie. Li an angle, Proposed Constitutional Amendments. E zot ladan, dan zot lintrodiksion, zot dir innovative politics beyond a traditional party. Mwa, mo retorik ladan, se ki bann Morisien, depi 1948, zot vot bann parti tradisionel. Ou kapav dir mwa, Robert Rae dan nimero 20, inn gagne enn kandida, inn gagn Selmiah, inn gagn Limam Beeharry. Se bann rar, rar, ou kapav dir mwa, Eric Guimbaud dan, inn pase, me selman li ti dan kad dan lalians. Me bann Morisien kontan sa traditional party la. Kouma pou al odela de sa parti tradisionel, mainstream, kouma zot abitie dir li? Exakteman. Zot mainstream, mwa, nou extended. Li koumsa la. Kouma nou pou kapav fer sa? Se nou konvink zot par enn program. Morisien bizin fer enn swa. Sitiasion bien grav. Nou det piblik inn fini ariv 440 miliar e kelk roupi. Bizin ranbourse ler, tigit, tigit, kouma ranbours sa? Pena okenn louvertir lor lanplwa. Morisien, malerezman, tou dimoun pe rod travay dan gouvernman. Pa pou kapav. Nou ena 85 000 fonksioner. Tou dimoun pe rod dan gouvernman, li inposib. Li inposib. Morisien bizin aksepte ki bizin enn sanzman, bizin enn ouvertir despri, sorti dan sa sistem ki depase la. Innovative. Nou bizin inove. Inove kouma? Linion Pep Morisien pe fer li. Linion Pep Morisien pe propoz pou sanz boukou kiksoz. Mintnan, nou pa pe koz sanze drastikman la. Nou aport enn sanzman. Nou pa kapav sanz tou enn sel kout. Li inposib sa. Mo dir tir tou vie, met nouvo. Non. Tigit, tigit, nou pou aport enn bann sanzman. Me Morisien la bizin bizin deside li. Li dir koumsa, ayo, tou mem zafer, tou, nou pa pou kapav kontigne koumsa. Me kan li vote, li kontign vot kouma li ti pe vote avan. Parski li les li anbete de, trwa zour avan eleksion. Ena pe gagn ti larzan, li al fer sa. Zot pa kapav vann zot pei fason koze akoz enn biye 1000. Zot pa kapav vande. Zot gagn drwa vande, me pa plegne apre, parski se to zanfan ki pou soufer apre, to mem to pou soufer apre. Il est vrai, Covid inn kre enn problem. Wi, antie lemond. Me nou pa kapav met tou lor Covid. Se sa ena problem avan Covid. Je tiens aussi à our philosophy endorsing a Green New Deal Mauritius. Lil Moris Vert, li inpe alamod la, nou dan COP 27. Ena boukou ki'nn pase, nou pa'nn trouv nanye. Eski ou trouv kelke soz, ou? Zot ena lintansion fer inpe plis pou sa Green New Deal Mauritius sa, petet avek bann azans etranzer? Wi, inn ariv ler. Inn ariv ler. Nou pran enn sinp lexanp. Nou pe get sertin konpagni bis roule. Sa lafime ki bann la pe krase la. Me kot servicing ete? Pe fer servicing sa bann masinn la. Mintnan, green. Green, se pa zis sa bann zafer la. Se pa zis kote servi mwins sa, plant pie, bien bon. Ena osi lafaun maritim ki nou kapav inove. Nou pe koz enn minister blue economy, Moris lor mo, lor sign papie nou for nou. Pena nanye. Kot blue economy la ete? Mo pa trouv li. Green COP 27, enn fwa nou ti Denmark, Copenhague, pe koz tel zafer, nou pe koz sa, nou pe fer sa, pena nanye. Nou bizin propoz, nou bizin propoz kiksoz. Me fode ena sanzman la pou kapav fer li. Parski ena enn bit ekonomik par deryer. Zisteman, ou pe koz bis, la nou trouve ki ti met 70 milion pou fer bis elektrik, me malerezman, mo krwar gouvernman sanz inpe lizide, petet bann stakeholder dir bis elektrik. Non, me 70 pou aste bann bis semi low floor, me nou kontign touzour avek diesel. Kouma ou trouv sa desizion la? Be, sa ve dir pa le sanze, ena enn bit ekonomik deryer. Kone, sa sistem kokin la pa pou arete. Pa pou arete, parski bann la pa le sanz sa zafer la. Bizin kontigne, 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 kontigne aste, kontigne aste. Ki le bit deryer kontigne aste? Ki ena a gagne par deryer koumsa? Tax. Tax. Fer kontigne fer ekonomi. Tax. Savedir, nou pei pe deroule, pe roule, pardon, avek zis tax ki bann Morisien pe peye. MRA fer gagn 125 miliar la, ok, me pase. Savedir, apar zis taxpayers, nou fini lamem. Me la, nou fini trouve ki inn ariv ler ki Moris la inn ariv ler pou bouze avek kreasion danplwa, ki pena. Me zisteman, zot dir ladan, dan zot core values, empowering people while enforcing all the human rights. Se enn pilie, sa. Se enn gro pilie. Pa fasil fer empower dimoun. Pran boukou letan. Nou bizin aksepte, an 5 an manda, pa pou kapav fer enn zafer parey. Sa ou aksepte, me an 5 an, pa kapav fer. Pou redres pei la kot li ete la la, difisil. Difisil. Morisien inn ariv ler pou koumans debrouye, vinn bann antreprener. Tou dimoun pa kapav gagn enn plas gouvernman, tel zafer, lot fonksioner. Kan nou pou debrouye, nou bizin ouver li lor letranze. Me nou pena louvertir. Nou bloke ant noumem. Kifer zenes la ale? Parski li pena nanye. Li pe aprann, paran pe pey bel larzan pou fer letid, li bloke dan sa Moris la. Inn ariv ler pou fer enn ouvertir o nivo kreasion danplwa, me ki pou permet letranze, vwala, vinn investi kot nou. Bon, poz sa kestion la. Ou pe dir mwa, mo kone ena le fameux mot, c'est le mismatch. Ena enn lazans isi ki apel le HRDC, ki okip tou sa la. Depi 10 an, mo tann koz mismatch, me konbien profeser pou kapav vinn dan ou lekol? Konbien plas profeser ena kot ou? Ou pou kapav dir mwa dan 5 an, konbien plas profeser pou ena kot ou? Pou ena, setadir, an... Ou pa kone, mwa, kan ena pou, eski ena plas pou met nouvo profeser dan linstitision kot ou ena. Se sa tou la difikilte. Ou a get enn dimoun aktielman dan sekter BPO, li dir, wi, ena plas. Me ki nouvo pos li pou kree pou sa zanfan ki pe rant dan Form 1 an 2023? Li pa kone. Li pa kone. Se sa. Se sa, laformasion, li pa kapav kone. ena bann dimoun exper dan le domenn ki pou travay lor la. Me si zot mem zot pa pe kone, kouma nou pou fer sa? Savedir ena enn mank dide, ena enn mank dinovasion. Ouswa zot pa le kre li. Parski kreasion danplwa, depi plis ki 15 an, mo pe tann sa. Mo pa tann nanye ziska ler. Kouma nou pou ouver Moris ver, pa zis ver Lafrik? Li bon nou ouver Moris ver Lafrik, me li pa sifizan, nou bizin ouver nou ver lemond. Me nou ouver ver lemond. Kan ou get inpe sa bann wealth companies ki ena, ki liste dan le sekter finansie dan Moris. Tou lemonn li, hein, Microsoft, Apple, tou, mem Huawei. Li pa sifizan. Nou bizin ouver lor lezot kiksoz osi. Kreasion danplwa. Me kifer pena sifizaman kreasion danplwa? Kot le problem pe bloke? Kifer sa pe bloke? Nou bizin kone. Kifer lekonomi la inn stag a se pwin la? Nou bizin kone. Nou bizin get par rapor a Lil Moris ki li bizin. Nou bizin gete kouma nou pou kapav inove pou al delavan. E mo trouve, wi, mo dakor, informatik, ena sa, ena kote sibersite, e ben boukou louvertir, lotelri, me li pa sifizan. Kifer Morisien pe kit pei, pe al Kanada, pe al Lostrali, pe al travay? Kifer, kot kreasion danplwa pe bloke? La, se bann la ki, se... C'est pas la reconnaissance de la compétence? Se sa ki fer ki enn zenn, li prefer emigre? Ena enn mank de rekonesans. Ena enn mank de rekonesans. Dizon ke, kouma dir, nou pe banaliz sertin sekter dan lepei. E sa, li enn vre problem. Eski limaz dan se dokiman, vedir, The State of Our Democracy in 2022, Fraud and Corruption, lafrod e lakoripsion ki anpese ki sa bann zenn la res dan Moris, parski zot fami dan bann move papie, pa kone dan move parti, dan move kote de larivier? Wi. Kite ale, li pa normal, sertin zenn pe travay, pe aprann, daraspie, li vinn Moris, li pena travay parski li pena enn kontak politik ki permet li rantre, sa osi bizin arete. Prezidan PSC souvan dir koumsa, li bizin plis dindepandans. Ki li pe rod dir plis dindepandans? Savedir li pe rod dir ki, a mon avi, politik aret met to lame ladan. Me malerezman, nou kone ki zame politik pa gagn met so lame ladan. E tan ki politik met lame ladan, nou pa pou kapav al delavan. Mintnan, frod e koripsion, definitivman, li pou anpes Moris, anpes investiser vini. Me pei, enn pei koripsion, kouma nou pou kapav fer travay la? Kouma nou pou kapav fer travay la? Kouma nou kapav fer investiser vinn kot nou? Kouma nou pou kapav atir bann investiser? Fode pei la prop. Or, ladrog, koripsion, kokin, krim, krim politik. Nou dir li fran, krim politik, plizier inn gagne. Pa zis enn, Kistnen. Plizier krim politik inn gagne, Grigri, Kanakia. Konbien tan nou pou ale koumsa? Me bann investiser pe dir ki Moris interesan pou vini mem sa? Me kan get inpe rezilta di Premium Visa, ena 2400 dimoun dan Moris, zot pe benefisie sa viza la, parski zot trouve lasitiasion e kalm, zot kapav travay, zot kapav fer tou zot zafer, apre dan enn an, zot retourne, oubien zot pou renouvle zot Premium Visa. Ena bann dimoun, 2400 etranze dan Moris, ki kontan sa sitiasion la, kapav zot fami osi isi. Ena de kote la. Enn ou pe dir mwa, li pa bon, bann 2400 etranze, tou pei la bon pou ki zot vinn travay dan Moris, dan, mo pa kone, pa dan enn vila, dan enn kanpman, dan enn lotel. Se enn persepsion, zot. Zot biznes pe roule as usual. Kapav zot pa kas latet avek sa. Pe roule. Ou kapav, kouma ou pe dir, si sa pa poz zot problem, ki zot ena a gagne deryer? Kan pei la pe kontign roule, Premium Visa, bien bon. Zot pe trouve ki pei la, 2400, 2400, ou dir mwa, pe roule koumsa. Sa, ki ena deryer? Nou tou kone kouma Moris pe fonksione aktielman. Nou pe fonksione dan enn move fason. Nou pe al ver enn pant desandant, limit, kouma dir, nou dan lanfer. Nou dan lanfer kot nou ete la. Me nou bizin atir ankor plis dimoun. Aster, pe dir mwa, sa 2400 dimoun la, li pe trouve ki tou korek. Kapav zot pran kont laktialite Moris osi. Zot pe roul zot biznes normal, trankil. zot ena zot bann anplwaye, zot lot. Me nou bizin atir ankor plis dimoun. Mintnan, eski zot pe trouv sa normal, sa 2400 dimoun la? Zot ena gagne deryer. Ki zot pe les sa deroule koumsa? Bann poz mwa lakestion, boukou dimoun poz lakestion. Zot koz osi dan sa dokiman la d'enn nouvo tranzision konstitisionel, mo krwar se enn mo enpe alamod, e Larezistans Alternativ osi pe koz de gouvernman de tranzision. Zot pe demann, zot dir ki bizin sanz Lasanble Nasional, sanz paragraf, seksion 47, revok enn ta zafer ladan, kifer? Gaspiyaz fon piblik. Boukou de gaspiyaz fon piblik. Kifer parlman pe travay zis dan mardi, apre Konsey de Minis vandredi? Parfwa met parlman, kifer zis dan mardi? Pa gagn konpran. Kifer parlman bizin ena otan konze? Kifer bizin donn manze bann parlmanter? Pran to manze kot twa to vini. Koumanse 11h30. To pa gagn tan prepar to, to pa gagn tan prepar to manze kot twa to vini. Kifer bizin nouri bann parlmanter a se pwin la? 300 000 roupi par mwa. Ena enn gentleman's agreement osi. Non, non, non. Se la depi lontan, mo kone depi bien, bien lontan. Ena dezene, ena so bann dimoun ki... Nou bizin arete, parski si enn sinp mason pe kapav amenn so manze travay, enn CEO enn konpagni kapav amenn so manze prop travay, mwa mem profeser mo amene, kifer lot la pa kapav amene li? Demin ou depite, ou amenn ou prop manze, ou amenn ou Definitivman, mo pran mo prop loto, mo pou ale. Mo prop loto, mo pou ale. Mo pa bizin sofer. Mo pa bizin gard di kor. Kifer bizin gard di kor? Non, ki to pe, mo dir ou depite, depite pena gard di kor, me si enn zour ou vinn minis de ledikasion, ale, nou revinn kout. Lamanier de lasekirite, ou pou oblize rod sa sistem la, ou li pou oblize. Ou bizin enn gard kor, ou bizin enn dimoun ki amenn ou bann diskour, parski ou pou lir wit, nef diskour par zour, sa. Ale, pran mo diskour, mo vini, ou pran mo loto, mo vini. Kifer bizin trafik akonpagn mwa? Non, non, me nou pa pe koz Premie Minis. Premie Minis, ena bann, inn touzour dir, non, nou pa pou fer sa, me alafin, wi, spesialis an sekirite dir, ou bizin fer li. Bizin fer li, tansion gagn bate, tansion agresion. Arive, parski ou enn sef deta. Wi. Ale, dizon, nou met de gard di kor, pa plis. Me kifer bizin blok sirkilasion pou ki li kapav pase? Depite Lafrans pe vinn lor bisiklet, Langleter lor bisiklet, ena pe pran met tram, TGV. Kifer bizin PPS, bizin loto, lot bizin loto? Apre, inn ariv ler pou cancel bann allowance. Minis pe gagn entertainment allowance, ki mo apel li larzan zougader, mo apel li koumsa, entertainment. Se lamizman. 25 000 roupi par mwa. Zis pou amize, pran to kas to gagne. Kifer to bizin pran 25 000 roupi allowance pou to kapav amize? Li ena drwa a sa. Li ena drwa a sa, me inn ariv ler pou cancel li. Zot pou cancel sa, bann per diem, bann allowance, sa. Cancel, arete sa bann zafer la, arete kokin Dubai Expo, et cetera. Parey, nou dir, nou fer enn konferans, COP 27, kouma ou pe dir la, vert. Kifer bizin pran avion ale? Pran bato? Non, fer li depi Moris mem. Viziokonferans pe existe. Kifer pe ale pou al tir foto laba, pou fer sourir, montre ledan? Vwala, nou tir foto, nou montre. Samem tou, li pa sifizan. Diskour la, fasil ekrir sa. Bel, bel parol, bel, bel mo. Yes, nou pou fer sa, nou pou fer sesi, sela. Inn ariv 15 an, mo ankor pe atann mem. Donk, sa a ete fer, inclusion of a national anthem and flag in our constitution, mo krwar ke le gouvernman pas enn lalwa. Li pa bizin enn sanzman konstitisionel, sa, parski inn fini definir so kouler, so Pantone, ki kapav fer avek enn drapo morisien, ki pa kapav fer osi. Bann zafer ki interes mwa ladan, se bann nouvo drwa fondamanto. Mo santi mwa lib, ou santi ou lib, ki drwa ankor? Ki sa bann drwa la? Ou koz mwa ladan freedom of information. Boukou gouvernman inn dir li, nou konn bann repons dan parlman, ankor pe vini. Right of children, le drwa pou bann zanfan andikape e otreman kapab, pou fer plezir a Armoogum Parsuramen. Right to dignity and worth of all people. Ki sa pe dir? ta dignité. Ena kiksoz ki manke. Par exanp, mo pran enn sinp lexanp, Freedom of Information Act, apre mo vinn lor leres, lor lezot ki vini apre. Freedom of Information. Direkter lodit ti bizin rapor Minister Lasante, bann inn blok li, kifer? Ki pe kasiet koumsa ladan? Li, si li bizin rapor Minister Lasante pou li kapav tir so rapor apre. Me bann inn blok li, kouma ou fer sa? Kouma li pou kapav travay? Freedom of Information Act. Linformasion bizin piblik, lib. Ki sa kout bizin telefone pou kapav gagn tel zafer? Se pa tou linformasion ki bon a dir. Kan ou dan gouvernman. Wi. Dakor. Nou pa pou donn tou linformasion. Ena linformasion, ou kapav vini dir, ou kapav direkter lodit, ou dir li, be, ou kone, sa se sekre defans, sekre deta, mo pa kapav dir twa konbien larzan mo'nn donn dan linstitision pou lasekirite. Non, nou bizin kone. Se larzan piblik sa. Taxpayers' money, nou peye pou sa. Nou bizin kone ki pe done laba, tel minister, tel lot. Kan nou get sa kantite gaspiyaz larzan la, li enorm. Nou pe koz bann zanfan otman kapab. Me boukou kiksoz manke. Boukou kiksoz manke. Ti bizin donn enn fotey elektrik a tou bann dimoun. Kout ser. Ah, kout ser, kout ser, kout ser. Kan pe kapav, si pe kapav depans kas 13.5 avek metro, pran prete. Kifer nou pa kapav fer li? Kifer nou pa kapav fer li? Nou kapav fer li. Boukou kiksoz nou kapav fer. Zot osi dir right to life, dir including death penalty, right for women to choose abortion before 10 weeks, life, animal rights. The National Assembly must vote two-thirds for Mauritius to enter into any alliance, any country before declaring war. Or, kisannla, kifer sa? Kifer nou bizin rant dan lager? Nou pena enn larme. Nou bizin, nou pou bizin. Dan lavenir, nou pou bizin li. Moris, li enn pei ki zis, nou dan Losean Indien, nou ena bann relasion, bon relasion avek Lafrik, posibleman Lafrans, Madagaskar. Bizin, kifer nou pa get bann bon relasion avek enn pei kouma Lalmagn, ki finansierman solid, ki ena enn indepandans. Se enn bann meyer lekonomi mondial. Kifer nou pa fer enn louvertir deryer sa, avek sa bann la? Nou pou bizin. Lasinn, nou deza ena enn bonn relasion. Mwa, mo dir, bonn relasion pa sifizan, nou bizin fer li vinn ankor pli meyer. Nou bizin get sa, nou bizin get nou lavantaz. Nou bizin servi nou lespri, get nou bann lavantaz. Me kifer zot pe tarde pou kapav fer li? Kifer pe tarde? Inn ariv ler pou akseler sa bann relasion diplomatik la ant Moris ek sa bann pei la. An dernie, zot dir li, strengthening the right of sexual, gender and minorities. Se LGBT+. Ou pou le maryaz, zot pou otoriz le maryaz du mem sex. Eski zot pe dir sa, oubien zot pe dir, bon, se sera enn tipe dan linpe lor sa seksion sodomi la, mo... Nou bizin bann dimoun lib. Nou pa kone ki oriantasion enn dimoun pou swazir. Nou pa pou kapav fer nanye, ou kapav fer seki ou anvi, ou kapav dir ou zanfan non, pa pou fer sa. Konbien rezete ou pou rezete? Li pa pe fer nanye de mal, li. Li zis kontan enn dimoun di mem sex. Me kan ou dir sa la, si ou al dan sa direksion la, ou kone enn seksion lapopilasion pou totalman kont ou. Be ena dimoun marye, li'nn forse pou marye parski so paran inn fors li marye, me li pe fer kiksoz avek enn personn di mem sex. Ale, nou dir li bi. Li bi. Li mem pa bi. Inn fors li pou marye parski li bizin ena ti zanfan. Fors li pou marye. Me li pa kontan dimoun la, li. Li pena swa. Mo dakor, Moris, malerezman, nou enn pei kot nou pena enn matirite ver sa bann zafer la. Konservater, nou tre konservater lor sa. Tre, extrememan konservater. Di ki fer nou pei an retar lor boukou kiksoz politik, la nou pe koz same gender, me nou bizin les zot lib, nou pa pou kapav fer nanye. Me depi dan lekol mem, nou dekouver zafer la pe arive. Dan siziem pwin, se le new fundamental rights to be added under chapter 2 of the Constitution. Zot bizin azout krim kont lekolozi, ki zot apel ekosid, human dignity, nou fek koze, e artificial intelligence. Kot sa bizin rantre dan la Konstitision, lintelizans artifisiel? Ah, boukou kiksoz li ede. Sa lintelizans artifisiel la, se enn mari louvertir, ha. Ki bizin konstitisionaliz li? Be, parski ena dimoun, li kont artificial intelligence, lintelizans artifisiel, ki ena linportans kapital dan boukou kiksoz. Nou kapav devlop boukou kiksoz avek sa. Nou kapav fasilit boukou kiksoz avek sa. Me nou bizin met li dan lakonstitision pou ki dimoun gagn konpran ki li enn kiksoz ki vreman pou ed lepei avanse. Me kan mo lir li, ou dir mwa sa dan artificial intelligence sa, everyone has the right to know that any algorithm imposed on them. Ti ena sa pandan sa gran batay kart didantite, bizin al detrir database, sepa ki zafer. Li ankor pe fer per sa zistwar la, parski nou pou al lor enn nouvel kart la. Pe anonse lane prosenn, ou dan lezan a venir, nou pe sanz sa kart biometrik ki nou ena la, pou ena lot kart, pou met bann lezot done lor la. Se sa ki bizin dir la, dir bann otorite, le zidisier, lexekitif, ki to pou kapav fer sa, me to pa pou kapav fer sa. Sou le label de lintelizans artifisiel. Nou pou bizin fer li. Me enn sel linformasion ki mo, mintnan mo pa kone sipa linformasion la, li pou ladan, an kasiet, se done banker. Sa mo pa dakor. Non. Personn pa gagn drwa kone konbien ena lor kont. Sa, non, mo pa dakor avek sa. Ou done banker, mo krwar ou ena bann nouvo kart ki apel Touch to Pay, ena tou ladan. Exakteman. Me ou dakor, ou, sa kordone la lor enn kart, ou kart ki labank inn donn ou, parski ou pa propriyeter kart la, hein. Wi. Me pa lor ou kart didantite, ou pa anvi kone ki labank, parski ou pa kone ki som ki pou ena dan sa, me ou pa anvi gagn akse a sa linformasion la. Non. Kifer nou bizin gagn akse a linformasion banker d'enn dimoun? Pou ki rezon? Biometrik, lanprint, pena problem. Nou gagn tousala, okontrer, li pou elisid bann problem ki fer nou met tousala anplas. Me pou anpes dimoun al fer ninport kwa apre. Zordi, konbien pwin nou pe ramase kan nou fer kart didantite biometrik? Kifer nou pa kapav ena enn viza biometrik? Kifer nou pa permet lapolis, olie ki pe vini avek gro gro resi, mars avek enn laparey, nou fini kone konbien kout dimoun la inn depas limitasion vites, konbien lamann linn gagne. Kifer nou pa informatiz li? Kifer nou pa informatiz tousala? Mintnan, an se ki konsern kart didantite biometrik, mo trouv li mari inportan, mwa. Mo trouv li inportan dan le sans ki sa pou ed popilasion e non pa pou fer bann kiksoz degoutan par deryer. Me sa, eski nou pou okouran de tou? D'où la rezon Freedom of Information Act. Apre, zot dir, the right to have political parties and movements. Wi, mwa, mo dan politik depi preske 20 an, mo trouv tou kalite mouvman, pena okenn restriksion kifer zot bizin donn se drwa la. Se ofisializ, se sa kote, kouma dir, ki enn parti politik li existe zis kan fer lanrezistreman de parti politik pandan lakanpagn lezislativ. Apre, lelandime, li pa existe parski kont pa odite, ou pa kone konbien larzan pe rantre, si ena kof, ena kof, kisannla ki pe done, kisannla pa pe done. Se sa ki zot anvi met de lord? Wi, inn ariv ler met enn lord. Sirtou finansman parti politik, nou bien bizin met enn lord ladan. Li pa korek ki ena pa zis Linion Pep Morisien ki ena enn kont banker. Nou pena nanye a kasiet. Be, mem ena enn kont banker. Konbien kas li gagne? Parski ti ena enn sek ki ti sorti apre leleksion 2014, wi, ti bien mete, tou dimoun inn trouve. Wi. Donk, li ena dan labank kelkepar. Donk, bizin ena enn kont o non de sa parti la. Wi, me bizin montre prev la. Nou, nou ena li, nou, e nou enn non-profit organisation. Nou bann manm kontribie, nou pena nanye pou kasiet nou. Li nek dir li gagn sek avek X, avek Y, lot, lot. Kifer sa bann parti la pou gagne? Parski sa bann dimoun ki pe donn kas la, ena kiksoz a gagne deryer. Me sa bann konpagni la, zot ed finansierman tou bann parti politik, nou kone la. Wi, me zot pe gagn bann kiksoz apre. Zot pe gagn bann kiksoz ki, pou mwa, mo konsidere kom pa korek apre. Mo anvi vinn lor sa pwin la, hein. Touzour dan sa seksion 6 la. Sak sitwayin rezidan, li ena drwa de swazir parti politik ki li, me ki sa pa inflie lor so profesion. Sa, se enn gro problem. La, mo ena enn kamarad ti dan enn parti parski li gagn enn job, li enn sertenn pozision, li bizin aret fer politik, parski kapav ena konfli. Ena boukou zenn, kan zot al dan bann konpagni, dir zot, non, si ou azan politik, pa vini, pa fer politik. Ou pena drwa fer politik aktiv. Non, me enn dimoun bizin lib. Enn dimoun bizin lib, li gagn drwa ena enn swa politik. Mo gagn drwa rant dan politik a ninport ki moman dan mo karyer, mo santi mwa pre, mo santi mwa pare, nou rant dan lapolitik. Mintnan, le bi se li pa fer politik kot li pe travay. Li dan enn parti politik, li fer li trankil, kan bizin, kot bizin. Me mo pa trouve ki so bann konpagni bizin restrenn li dan enn parti politik. Mo pa trouve kot li kapav poz de problem. Letan inn pe fil tre, tre vit, Jonathan Eveneau. Ou koz osi de digital rights. Publish freely digital media. Me nou kone le gouvernman. Ena enn institision. Eski ou panse ninport ki dimoun kapav gagn le drwa de met ninport kwa? Non. Mwa, mo kont, mwa, mo enn zournalis, mo kont, parski mo ena enn kart de pres, mo ena enn sertenn responsabilite. Pa ninport ki dimoun pou kapav pou pibliye lor Jonathan Eveneau. Nou, pou fer sa interview la, nou negosie, ou ti kapav dir mwa non. Wi, se vre. Wi. Digital rights, wi, me avek bann restriksion. Nou pa kapav fer ninport kwa. Mo aste enn loto, loto la pou mwa. Pa sa ve dir mo kapav roul kouma mo anvi, mo met li, mo touy dimoun lor lari, non. Digital rights, wi, me pa ekrir ninport kwa parski li pou ena lefe lor lavi dimoun. Se sa ki le problem. Biensir, nou met li la, li pa ankor elabore la. Nou pou elabor li an tan e lie. Be ti ena enn lamannman tre dekriye, zafer Facebook komanter, kisannla ki pou tire, pa pou tire. Zot ti met enn, zot ti donn enn pozision, me dan zot dokiman, mo trouv zot, kouma dir, zot fer enn ti, kouma dir, enn ti variab dedan. Eski mo ena tor lor sa laspe la, seki zot trouv enpe larealite ki ti kapav fer li, me d'une autre façon. Wi, kifer gouvernman la inn met sa? Parski se enn gouvernman alerzik ar kritik. Mo kone ena dimoun alerzik ar medsinn, alerzik ar manze. Sa gouvernman la alerzik avek kritik li. Li pa kapav siport kritik. E se pa bann fos kritik, se bann vre kritik, kritik fonde. Kifer ou anpes met komanter lor Facebook? Mo dakor, ena komanter, wi, ki depas limit. Me kifer bizin filtre tou komanter? Kouma enn komanter pe koz laverite, pena zoure ladan, pena menas ladan, pena nanye ki, kouma dir, ki tous sansibilite dimoun. Nou pe koz dan komanter, ena enn verite ladan, bann la pe fini filtre li. La, zournalis pe gagn menas, travay pa deroule. Non, zot dir, zot fer bann precautionary measures. Sa se zot drwa. Wi. Me enn madam osi dan so lakaz, li kapav servi sa zistwar la, parski li kapav santi ki li pou gagn bate pou so mari. Wi, me nou bizin get li dan enn lot laspe. Enn lot laspe, nou pa kapav kontign get li dan enn laspe, kouma dir, restrin. Nou bizin ouver, met bann restriksion avek li. Ou solider avek bann, mo trouv enn lider politik inn dir li solider avek bann zournalis, ou osi parey? Wi, mo solider, mo solider, pardon, avek bann zournalis. Zot pe fer zot travay, zot. Enn zournalis pa gagn drwa divilge so linformasion. Bon, pa gagn drwa, so sours, ou pe dir mwa. Pa gagn drwa so sours linformasion. Me li pran enn responsabilite, vinn enn zournalis. Tou sours ki li gagne, li gard li pou li. Kouma se fait-il, ena pe rod sours linformasion, pe gagn toupe pou al lor radio, pe dir sannla pa bon, pe kritik dimoun la? Non. Zournalis la, li fer so travay, mo pa'nn trouve ki demal bann la inn fer, mwa. Pou ki bizin met bann foto lor zot, bann foto degoutan lor zot, baron ladrog, sipa ki zafer. Wi, se bann cheap politics. Zot inn tom bien, bien ba, bien, bien, bien ba. Zot osi dir ke bizin ena enn freedom of expression, an inklian freedom of silence. Wi, nou bizin lib de parle, de ne pa parle. De ne pa parle osi. Mo gagn drwa gard le silans lor enn zafer ki mo kapav trouve, kapav port prezidis o piblik. Dernie pwin, nou depas 1 er tan, mo kone ou bien okipe. Electoral reforms, kifer zot anvi gagn ziska 50 sirkonskripsion? Parski sa, fason sa ke sa bann sirkonskripsion la ete la, li pa bon ditou. Li bien, li pa dan enn form ki, kouma dir, kouma dir, permet enn kiksoz bien, kouma mo explik sa? Kouma dir ki permet zot tou ena zot sans. Nou tou kone kouma fason dimoun vote Moris. Sa 20 sirkonskripsion la, fason ki li ete aktielman la, depi kelke zane, hein, sa fe de long zane, hein. Wi, me li pa bon ditou. Bizin, se enn depite par sirkonskripsion osi. Setadir, ou fer lasam vinn 50 dimoun. Wi, pourkwa pa? Pourkwa pa? Me li pa tro tricky sa, gagn 50 dimoun, ou, kouma mo kapav dir, mo explik sa. Ou mazorite pou feb, ou kapav gagn mazorite, 30-20, marse, me si ou gagn 28-22 oubien 24-26, li pa pou donn enn marz de manev ki enn lasanble 70 dimoun ete zordi. Be, kouma nou dekouver, ena minister pa pe servi nanye mem. Kifer lezot pei, ena de dimoun, ena enn dimoun kapav ansarz de minister. Ena li isi osi, minis travay, minis komers anmemtan. Me pourkwa pa nou fer li vinn koumsa, enn depite? Inn ariv ler pou trouv enn nouvo reform, nou met enn nouvo sistem an plas, bann nouvo departman an plas, ki pou permet gagn kontak avek bann sitwayin. Apre, li bizin ena enn demokrasi partisipativ. Lepiblik bizin ena drwa ena so pwin de vi, so lavi lor enn kiksoz ki pe mete. Mo vinn lor sa pwin la. Demin ou depite. Si ou gouvernman, dan gouvernman la, explik mwa. Ena bann ka sa, bann dimoun la inn explik zot. Ou bizin soutenir le gouvernman parski ena enn proze de lwa inpe difisil, on met difisil. Ale, nou pran enn kout lor sa LGBT la. Ou konsians dir ou non. Ou piblik de lot kote, ou ena fer reynion lot kote, bann dimoun dir non, nou pa dakor, pa vot sa. Ki pou swazir? Ou pou abstenir, ou pou vot kont, ou pou kofer? Parski ou pou o sant d'enn kafouyaz la. Exactement. Ou dir, mwa, sa, wi, mo depite bizin swiv seki mo dir. Mo kapav get, mwa, mo ena sans, mo ena kat depite dan nimero 1. Mo kapav dir, bann-la, me pa vot sa text la. Se vre. Sirtou lor enn size bien, ki bien, LGBT, bien. Nou koz LGBT. LGBT, li bien, bien sansib sa. Enn size bien sansib. Definitivman, boukou dimoun pa pou dakor. Parski nou pou dir, ah, kot pei pe ale, nou pe toler bann zafer parey. Me ou dan gouvernman, ou oblize donn sa wi la, non? Kouma pou fer sa? Mintnan, wi. Eski nou bizin dir wi koumsa? Sa osi nou bizin sanze. Voting in favor, se aye, aye, tou di, bizin vot li enn lot fason. Fer a lamerikenn, casting. Wi. Oubien sekre, vot sekre. Vot sekre. Se pa fasil sa. Vot sekre. Ou kapav vot wi. Ou kapav vot non osi. Me ou sa, mwa abstenir. Non, ou panse, kouma dir, ou enn minis, eskiz mwa, Jonathan, ou panse ou enn minis, ou ena tan dimoun dan lekip, ena mank enn dimoun ladan, bann-la pa pou rode kisannla dimoun la. Pa rode, me se sa ki apel vot sekre. Ou pou santi ou, kouma dir, pa tann, kouma dir, sa kote enn bazar la vini. Pou dir, oh, be, nou kone twa sa, to pa solider avek le gouvernman. Be, nou pou bizin fer enn swa. Nou lemond inn ariv kot li ete. Nou an 2022, boukou ki, lontan bann dimoun ki ti ena enn zanfan otman kapab, ti pe kasiet. Aster nou montre li. Parey, bann-la pe afis zot. Pena lamars LGBT osi a Moris, ke bann-la pe fer li. Mo pa trouve dan ki rezon nou bizin anpes sa bann-la viv. Me otan touy zot, sa enn kout la. Touzour dan eleksion, ou dir, pa pou gagn baz. Pa pou gagn baz. Baz, se dan le folklor, mark ou prezans lor terin. Ou trouv inpe parti kot ou laba, kot ou abite, ronpwin enn kouler, lelandime matin, ou trouv enn lot kouler, ou fini kone kot lapopilasion inn tourne. Arive sa. Wi. Ou trouve sa, ou viv li, ou ena sa lexperyans la. Sa baz la li inportan pou laktivite politik. Ou dir mwa pa met baz. Ou pa pou met baz dan ou sirkonskripsion, enn landrwa kot ou pou kapav zwenn ou lekip pou al distribie, sipa a enn semenn, pou al distribie panfle avek enn rezime de 70 paz de ou program. Pou bizin. Me kifer zot dir li non ladan? Donk, se de pwa, de mezir la, ena de dialog la. Ena enn fason fer li. Nou pa kapav anbet dimoun, nou bizin aret anbet dimoun. Kan nou fer enn sertenn promes, li bizin enn promes realizab. Ena enn fason fer li. Me nou pa kapav nek zet bal, dir, "Na sa, sa, sa." Non. Dimoun pou sanz kouler di zour o landime par rapor a seki li panse bon pou li. Nou, nou bizin kone kot nou pe ale, nou. Linion Pep Morisien, li ena enn vizion kot li anvi ale, kot nou bizin ale. E nou fini trouve, nou fonksionn diferan avek boukou parti politik, vwar diferan avek zot tou. Se dan le fonksionnman, la mo gete, ou ena enn biro politik, tou parti ena enn biro politik. Wi, me nou fonksionn diferaman. Ou ena enn komite nasional, tou biro ena enn, zot apel li nom ki zot anvi. Enn parti politik, li roul toultan parey, sakenn ena, kapav ena enn lider ki kapav inpe diferan de lot stil, me kan ou gete, mo trouv ou parey kouma tou dimoun, ou ena enn biro politik, ou ena enn komite nasional, ou ena bann rezional, mo pa kone si ou ena dot striktir atase a bann lekol de vot. Sakenn fer so manier, me li res mem zafer. Nou, nou pou sanz li. Donn Linion Pep Morisien. Me sa se ou parti. Ou ena ou sans, ou kapav fer ou parti. La ou dan, mo pa panse ke lepiblik morisien pou interese konn lakwizinn de ou parti. Zot lakwizinn la, mo sir zot interese. Me ou kapav fer li ou fason, parti politik, me pena enn dokiman kelkepar pou dir, oh, bizin ena sa, ena sa, ena sa, ena, ou kree ou mem, dir sa, ou sel parti pena lel zenn. Se ou drwa, ou fer li ou fason. Me mo pa bizin vot LPM pou ki le LPM gagn drwa pa met lel feminin, gagn drwa pa met so lel zenn. Nou pa konserne par sa. Sa se zot striktir, sa. Kifer mo bizin vot ou pou ou sanz ou striktir dan ou parti? Nou fonksionn diferaman dezot parski nou trouve ki sa sistem la, linn depase, linn aryere, mem zafer a sak fwa. E kot nou, se pa zis lider ki koze. Kan nou get konferans de pres tou le semenn, pa mem dimoun. Pa mem dimoun, nou sanz dimoun. Ena pe rod kopie la, ena pe dir swadizan li pou bes lapey, li pou fer sa. Nou tou kone fim la parey avek sertin dimoun. Enn bann zafer ki mo boukou atann, se the right to recall. Ce sera ma dernière question. Se pa enn norm politik, sa? Right to recall. Setadir, mo pa dakor ar mo depite. Wi. Mo dir li. Inn ariv ler, wi. Inn ariv ler. To pa kapav dormi? To pa kapav kas enn poz? Wi, me li kapav kre enn sitiasion, Jonathan Revenot, ki ena eleksion tou le, dan 50 sirkonskripsion, tou selon laperiod. Enn dimoun. Ale, dizon, ou eli avek 45 poursan de vwa, ou ena 55 poursan. Apre 6 mwa, bann 55 poursan met enn petision, dir, tir ou kouma depite, remet enn lot, nou refer enn lot eleksion. Se alafin, ou kapav ranplas tou lopozision par sa, dir, be boug la, dan enn sirkonskripsion, pe fer sa parski laba zot ena enn depite de lamazorite, pe koltar sime, pe fer devlopman, ou tousel dan lopozision, pa kapav fer nanye, bizin atann bann la deside dan Port-Louis pou fer enn, se pa met drin, se pa ki zafer. Bann la, dir, be, met gouvernman la, nou osi nou fer parey. 6 mwa apre, ou nepli depite. Se enn arm a doub transan, bizin kone kouma ekrir li, kouma fer li. Wi, definitivman. Mintnan nou pe koz depite, fode dan gouvernman. Kan dan lopozision, nou kone kouma travay la deroule. Me, vi ki Linion Pep Morisien, si dan gouvernman, nou pou gagn drwa tir enn depite si li pe fane, pa pe travay, definitivman, nou bizin kone ki pe pase. Kouma le prosesis? Ah, ena, parski mwa, mo kone, ena enn azanda. Enn depite demisione, li avoy so let Speaker, within 1 hour, the seat is declared vacant, apre ena tou enn prosesis kot le chef du gouvernement. Zot kouma pou fer? Kat dimoun dan Port-Louis inn sign enn petision, fer Jonathan Revenot sorti? Ben, bann dimoun gete, wi, lerla, pou bizin get chef du gouvernement, pou gete kifer pe travay. Kot inn arive? Eski li pe zwenn bann dimoun? Eski li pe pran kont bann doleans ki pe bizin? Eski li pe fer kone ki dan tel landrwa ena enn problem drin, li pa'nn fer kone, alor ki dan gouvernman li ena tou le pouvwar pou li kapav fer li? Si li pa pe travay, definitivman bizin sanksione. Se seki pe arive zordi, boukou pa pe travay. Parski ladan zot fer referans ki petision signe par 30 poursan des électeurs, dan gro sirkonskripsion, sa fer 12 000, dan ti sirkonskripsion, pou fer 2000 par la. Ben, si bann dimoun la pe dir koumsa, li pa pe travay, pa trouv li lor terin, bizin bouze. Enn depite ki so rol? Li pa minis, li pa PPS. Me tou depite, me pa. Ki to rol la, twa? Twa, depite gouvernman. To pena zis pou dir, to zis pou zwenn to travay. Apre, enn depite, li bizin lor terin. Mo dakor, dan mardi, dan parlman, pena problem. Merkredi, li dan CAB. CAB, me apre, lerest zour, to bizin bouze, to bizin marse. Ena dimoun fer li, ena dimoun li minis, linn fer li. Mo pa pou sit so nom, li minis, li dan bazar tou le dimans. Li pe demande, li minis, li pe demande. Me kifer twa, enn sinp depite, to pa kapav fer li? Me kifer li pa fer li dan zedi? Parski dan bazar, se dimans, sa se lafwar. Non, toulezour li bizin marse. To peye pou sa. Ale, meton dimans, to repoze. Ou enn politisien, ou santi ou serveye par National Security Service, NSS, zot demann osi that the National Security Services shall cease to be a political tool. Eski ou santi ou serveye par lapolis? Personelman, mo pa kone. Mo'nn tann dir bann-la pran ransegnman. Bon, donk, mo sipoze bann-la fini kone kot sa mo reste. Mo sipoze, National Security Service, zot bizin kone. Zot bizin kone. Me, si zot kone, serveye, ki ena pou serveye avek mwa? Mo pa enn dimoun danzere politikman. Ou enn opozan, mo enn opozan o pouvwar. Mo enn opozan o pouvwar parski zot pa pe fer zot travay. Beton, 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 samem tou, beton ouver, tou, nanye la, parski sa la mwa. Lopital, se enn proze ki bann lezot gouvernman inn les tonbe. Bann-la, anfet, zot pe fer gouvernman la. Inn pran tou proze ki bann lezot inn kite, inn met la. Inn pran sa. Me donk, tou gouvernman fer li sa, hein. Koumans enn lane, apre lot lane, lot lane, koup riban. Sa, se enn pratik normal. Par deryer, lezot kiksoz pe deroule. Rivier des Anguilles Dam kote, pa la, depi plis ki 10 an. Rezervwar ki nou bizin mete. Ena enn gro fit dan Mare aux Vacoas, si mo pa tronpe, pa ankor regle ziska ler. Rezerv, bizin fer. Ale, mo amenn enpe delo dan moulin. Ou pou kandida minisipal oubien ou prefer et kandida o nimero 4? Pe inport, linportan se mo ed lepei. Mo pa la pou swazir minisipal. Non, la mo donn ou le swa. Si minisipal deklare ou pou kandida, ou si eleksion zeneral ki vinn avan, ou pou kandida. Se sa ki mo le kone. Parey, pa dir mwa lider, lider. Mo pou kandida si mo merite. Parski eski ou santi ou merite ki ou bizin et enn kandida du LPM dan ninport kel sirkonskripsion, me mo krwar pou swazir nimero 4 laba. Mo kone mo pou kapav fer li, wi. Mo kone kandida, alor. Kandida, mo kone mo pou kapav fer letravay. Mo sir e sertin, mo deza ena an tet bann ti pwin kot pou regle, parski ena enn ward sa bizin swazir. Mo bizin dan sa ward la. Mo kone ki mo ena pou mo fer. Mo'nn fini trouv seki bizin trouve. Donk, minisipal, se plis ou zafer ki zeneral. Tel est larepons. Si mo merite, mo pou gagne. Non, bizin merite, ou bizin gagn lanvi. Linion Pep Morisien, li get lemerit. Lemerit. Ou bizin ena lanvi. Lanvi la. Ou anvi kandida, swa pou minisipal, swa pou... Aster ou kler, Jonathan Revenant, mersi boukou. Mersi boukou, Jean-Claude Leroy.